Okay, today is February 5, 2025. Anti ame, atanggap ku ning $100 pepadala mu, ikua ke pa nandin. Kasi napun, minta ku bangku, e ya pa kanu pwedeng i-withdraw, ala yu pa. So, pepagbalikan da ku pa mung February 4 ku minta, ibalik ku pang February 5 para kua ke nandin. So, halos kaya na ken, bengi na, alas 10 pasado, mag-alas 11 na. So, nandin minuli keng 5, e ke pa mikit Patrick, mikit ke pa ngening kauli kung memalengke, keta king bayung palengke, memalengke kung gule. Ne? Ngeni ke pa mikit, halos mag-alas 11 na, istan ke matudtud ya, mapagal ya. So, kasiping ku ne keni Patrick, o ini na. Hello po, Lola. O, Patrick, tanggapan meng $100 pepadala nang Auntie Amelia mu ngening month of February 2025 para king kekang pamag-aral at tuition fee. So, hello po, Lola Amelia. Dakal po salamat kening pasibayu po, saup yu po para po king kanakung pamag-tuition. At sorry po, me-late ya po ing video mi, uning e ke po mikit nandin agad maranun tatang ku, uning bat megaral ku po, meg-OJT ku, e na ke po mikit, ngeni ke pa po mikit, at medyo mapagal na ku rin po kasi nandin ya po mipatudtud ku, uning pota pung abak mag-OJT ku po angga pung gatpanapun, at kayari naman po kanta, diretsu na ku po kanta king eskwela, mag-aral ku po angga pung bengi. Anya po, makauli na ku mu po mga alas 8 po, o kaya po 8:30 po ning bengi. Kaya pasalamat ku pung dakal king saup yu po kanaku na maragul ya pung saup ni, malapit na ku mu pung mayari. At pagpalain na kayu po lalu ning Ginu at dinan na kayu pa pung mas masikan a kalusugan at makasaup kayu pa pung tau. Thank you po, Lola.